Tinabalabas, kinasaritan ni Malta ni Bakit Singban, asaanan amapmapan ijay saguday. Tamangan no mairaman pa'y daytoy, iti mabalin amapasamak, iti panagibalos na. Nagtungpal nga ron ti Bakit, iti imbaga ni Gunday. Kabayatan na, ijay saguday, nagaramid mananda akliw iti balay ni Kuliko. Ket at dapay anapintas abalay ti inaramid da para iti pangulo da. Timteng tirabi. Ket iti dayta gundaway. Adda ni Gunday iti san unay nga dayo iti balay ni Kuliko. Ket nakita na nga adu tinakabantay iti kalapaw. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nagbiitan analpas ti balay ni Kuliko? Ado tinakabantay iti balay na. Ngamnas kan ngagbaligi akita. Puurak day tabalay ni Kuliko. Babaan iti panak. Agsagana ka, Kuliko. Harabin. Kat sandak abasta makita dito'y ayan ko. Kita aklaang noan niya ti mapasamak. Ngam agpaliiwak pa'y dito'y. Naskan nga awan ti gwardya amakadlaw kanyak. Dito'y naglamangak. Saan unay analawag? Gaputas saan aselag jay bulan. Nga makitaklat tadagiti gwardya nga agdakiwas. Da kayo agwardya iti balay ko. Agbantay kayo anaimbag. Awan ti uray may sa maturog. Mawatan nyo. O sige. Agbantay kayo anaimbag. Panangkunak, katagtungat rabiin. Iso abasitan ti agbambantay iti balay ni Kuliko. Ita, pas gada kung dati pang panak iti balay ni Kuliko. Kat ipasiguradok, adumanon iti tuktok ti balay na. Ti Posporo. Adayta. Simgadan. Itan. Daychay. Nagdiso iti tuktok ti balay ni Kuliko. Por! Pangulo! Agrain ka! Pangulo! Por! Por! Ruportan Pangulo! Por! Awan sirbiyo ang nagbantay. Pasig kayo ang manal. Anya tinan aramid yo! Apay ngay mapoy ti balay ni Pangulo! Sani nga mo, Akliw! Basta yung mapoy matlatan! No sino ka man anang pur iti balay ko. Agpakita ka! Awanan kay tibain! Agpakita ka kanya! Kung talaga anaturad ka! Agpakita ka! Sige, agpukaw ka, Kuliko. Agpakita ka! Ayop ka! Sikati ayop. Sikati awanan pain. Urayam pa'y ti sumarunong aramida, Kuliko. Pangulo! Linamot ang ti apoy ti balay mo! Sayang ti banog mi! Sayang! Talaklan na sino day tata. Talaga diyang pakawanan. Daytan, Pangulo! Di mapon ti balay mo! Sayang ti banog mi! Sayang! Inton bigat matlang, Akliw. Agaramid kayo manan iti balay ko. Anya! Sa bali man na nabanog mi! Anya nga rot ngay! Awan mabalin mi! Nagpatakder kami manan iti balay mo! Amapuoran to manan! Sumardeng ka man!
Masurunak amang dengdengeg iti panagsang. Pangulo, nagsakit tinakam ko. Tanapuuran man ang tibalay mo. Ala! Sa pulon nyo ti tao anang puor iti balay ko. Amok nga dalaang iti aglawlaw. Yung Pangulo. Agunay kayon! Uwan, Pangulo! Sige, kakadwa! Sa pulan tayo tinangpuri ti balay ni Pangulo! Saan tayo? Pakawanan, no makita tayo! Agwaras tayo! Awanan dakliw. Sa pulon dati ng puor iti balay ko. No asino man day dyan nga awanan bain. Talaga adyak pakawanan. Mapanak dita pagnana danda bakit damay kan tamar. Urayak dakliw dita. Apay, adi ka makipagsapol? Nakaabungot. Asino ka? Apay ang nakaabungot ka? Ikan ka iti dua lawas. Tapno agikat ka iti kinapangulong. Sige. Umasidag ka. Itay pay laang ang nakasaganaak. Awan dagiti pasurot mo apadam nga awan nakam na. Awan ti makatulong kan ka. Yeah! Hapso! Yeah! Hapso! Yeah! Hapso! Yeah! No asino ka man, awanan bain. Ikatamday ta abungot mo. Yeah! Hapso! Yeah! Hapso! Yeah! Hapso! Ya! Ah! Ya! Ah! Ya! Ah! Ya! At nasukat ko. Pangulo, kasano nga dasugat mo? Apay, At nakalaban ko ang nakaabong. nakaabungot. Timarayan hindi na tumbak. Anay ko, anay. Kakadwa, agasan tayo di sugat ni Pangulo. Mabalin ka diti umunag, gwardya. Asino ka? Siyak ni Malta. Gayam ni Pangulo Manayon. Sige, sumrek ka. Agyaman nak, gwardya. Agoray ka. Agdwa-dwa kiti lang ama. Apay agas tatakaw ka. Anya? Sigurado ka kadi agayim na ka ni Pangulo Manayon. Tapno saan ka nga agdwato? Ala, ingkaayaban ni Pangulo Manayon. Taiso timang pastra kanyak. Sige, mabit lang. Aguray ka, dito dakkel larwangan. At iti siya, Malta. Agyaman nak, Manayon. Ba, Sa dino tinaggapan, ijay sagoday. Kinalaban ko ni Kuligo. anya, Pinuorak manan tikar aramid abalay na. Nagbalikiyak. Kalpasan na. Nagrangat kami kat nasugatan. anya, Ngam saan ko apinatay. Inikak iti gundaway na. Tapno agikat iti kinapangulo na. anya, Kaya't ko kuman agibusan ti biyag na. Ngam nakapagtapalak. Saan pa'y nga ita ti gundaway? Malta. Amangan no adadaga sa mapasamag kan ka iti daytoy nga aramidan. Dua kayo ka ni Siyampak anang isuro kanyak. Iti pan nakirangat. No kasta nga rod, agtalag ka kanyak. Malta. Mabalin ka di nga aginanaak dito ay, Manayon. Kalpasan na. Agpakabisera akon. Sige, aginanaka ditay. Ilutuan ka iti taraon. Ket mangan ka inton makainanaka. Dayta, agasan ang tisugat mo, Pangulo. Pangulo, apay ngay. Awan samot dun ti kabalam iti pan nakirangat. Apay nasugatan kamot dun. Anya. Inabak na ka, ti ko naman nakaabungot. Asino nga ta, day dyan, nakaabungot, Pangulo. May sa babae. Anya? May sa babae. Nasiglat. Babae?
Asino nga dayta a babae, Pangulo? Diyak ka mo. Aging ga ita. Pampanunutak no asino day jay anak kaabungot. Ngem addan atap ko. No babae? Asino nga nga ta, Pangulo? Amangan no ni Gunday. Aniya. Wen, Pangulo, amangan no iso. Maag! Ammom anabayagan anatay ni Gunday. Ita, ibagam ani Gunday. Asino nga nga rod, Pangulo? Nilinaya. Ha? Ti ayatan ka babae, Pangulo? Oh, imposible ha? Amom, ayatan nak ni Linaya. Awanan ti amok anasiglat a babae a makiranget. No din nilinaya. Anya? Kasano daytan, Pangulo? Saan na mabalin na ni Linaya di nakabungot? Di na maaramid dayta, gaputa ay ayatan nak. Di mo ipapan nga ay ayaten na ka nilinaya, akliw. Tasaan na ka nga ay ayaten day jay. No di ket kayat nakaapatayan. Anya? Saan, Pangulo? Ay ayatan nak ni Linaya. Kat asawaag to. Kastagayam ti inaramid ni Malta, Pangulo. Siyambak. Pampanunutak ti ibunga da ito nga inaramid na. Amangan no da tayo ataga sinamar ti agikaro. Siyambak. Sigurado da ita, Pangulo. Idi pailaan. Namnamae kunday ta, Siyambak. Isungaron niya imbagak kada kayo idi. Anasken niya at damanin agwanawan iji nagbeddengan. Kastamatan iti karayan dakkal. Taamangan no di tayo masiputan. Ket rumaot da. Wen, Pangulo. Kasta ti aramiden mi. Kat inaldaw ti insayo mi, iti pan nakirangit. Oh. Nuar arigan, Pangulo. Sana rumbang nga may raman ti sinamar, iti da ito apanagibalas ni Gunday. Siyambak. Ngam sigurado may raman tayo. Nasken ti panagalibtak akanayon, Siyambak. Nasken niya agridam amin aman nakigubat ti sinamar. Ken nasken abagaan tayo manindag iti kalugaran. Asaan da basta mapanlatan iti kabisera. Wen, Pangulo. Naibaga tayo idinday ta kadakwada. Ngam nasken niya ulitin tayo nga ibaga. Tapno mapalagi panda. Wen, Pangulo. Adoy, Malta. Mangan ka. Tatabang salan. Amok ang mabisin kan. Mala, mangan kan. Agyaman ak unay, tata. Ibagamlaan noon niya pa iti kasapulam balasang ka. Ha? Ni saan yun, tata? Siyaklatan ti makaam mo. Saan nakapakadanagan? Alang nga raw. Mangan kan. Ni Manayon, tata? Kaduanan ni Sampag. Nagrekurida da. Kastagayam. Agyaman ak ititaraon nga insaganam, tata. Ala, mangan kan balasang ko. Ta sigurado ang mabisin kan. Nakaring kagayaman. Wen Manayon. Kat agyaman ak iti panang pasangbay mo kanya. Agpakada akon. Sige. Alaem dayto a kabalyo. Ha? Kasapulam dayto a kabalyo. Nagpintasan na kabalyo? Agyaman ak unay? Aramatem dayto a kabalyo. Iti sardino man napapanam. Agyaman ak. Oops! Anya tinagan da iti akabalyo, Manayon? Malta. Anya? Panagana kiti Malta. Gapot ta babae dayta a kabalyo. O sige, inkamin ka ni Malta. Agyaman na ak, Manayon. He! He! Ya! Ya! Agyaman ak, Manayon! Ya! Ya! Asidagtan, Malta. Ho! Ho! Oops! Malta, igalot ka iti dayti aponti kayo. Agarab ka laang. Wanan. Kasta ti inaramid ko kan ni kulig ko. Dinamnam akon nga adda aramidem ijay saguday, Malta. Sigurado akas taunay apong tot ita ni kulig ko.
Nang runa pa'y taada sugat na. Naimbag, tadi nakakinamag, dagiti pasurot na. Nakasagana ak no bilang nana. Agsubli ak kalpasantid to alawas. Tanusan pa'y ngagikat ni kuligo, akas pangulo. Mapilitan ak amang gudas kan kuana. Anya, Nakasagana akon iti anyaman ang mapasamak. Nanasingban. Malta, amangan no dagiti taga sinamar ti madaksan iti kastoy nga aramidem. Anya. Anya ti pagpanagan ti panagibales ni Gunday ken ni Kuliko. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!